Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda yavuze ku gitaramo cya Koffi Olomide gikomeje guteza impaka ndende mu gihe buri minsi igera kuri 3 ngo itariki y'igitaramo kimaze igihe kivugisha abantu benshi mu gihugu igere. Nta gihindutse, Koffi Olomide azataramira i Kigali ku itariki ya 4 Ukuboza. Nubwo abakunzi b'umuziki bamutegerezanyije amatsiko, hari uruhande rw'abantu benshi cyane bamaze kugaragaza ko batifuza ko ataramira mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu muhanzi ukomeye mu njyana ya rumba yakunze gushinjwa ibyaha bijyanye no guhohotera abagore. Muri 2016 yirukanywe ku butaka bwa Kenya azira guhohotera ababyinnyi be b'abakobwa nyuma y'uko yakubitiye umwe muri bo ku kibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta. Muri 2012 nabwo yangiwe kwinjira muri Zambia azira guhotera umunyamakuru mu gihe muri 2019 yahawe igihano cy'igifungo cy'imyaka igera kuri 2 isubitse n'urukiko rwo mu Faransa rumuhamije ko yasambanyije umubyinnyi we w'imyaka 15 kandi abizi neza ko atujuje imyaka y'ubukure. Iyo myitwarire yo mu bihe byahise yaciye ibice mu baturarwanda. Bamwe bavuga ko umuntu nk'uwo adakwiriye guhabwa rugari mu gihugu kizwiho kurengera uburenganzira bwa muntu by'umwihariko abagore. Uwitwa Nsanga Sylvie uzwiho guharanira uburenganzira bw'abagore yatangaje ko Koffi Olomide ari umuntu ubangamiye sosiyete kuko kuba atinyuka gukubita abantu mu ruhame nta wakwizera ko ibyo akora ahandi atazabikora no mu gihugu cy'u Rwanda. Ati tuvaneho no kuba yarafashe ku ngufu abakobwa, umuntu ugenda ku manywa agakubita abantu niki kitubwira ko nagera i Kanombe atazakubita umuntu. Nsanga Sylvie asobanura ko afite icyizere ko iki gitaramo kitazaba ndetse ko nikiramuka kibaye azasaba inzego zibishinzwe ko haba imyigaragambyo y'abatagishyigikiye kuri we na bagenzi be. Kwemera ko iki gitaramo kiba no gushyigikira umuco wo kudahana ndetse no kwemerera abahohotera abantu kwidegembya. Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda nirwo rwego rwagize icyo ruvuga kuri iki kibazo gikomeje guteza impaka ku mbuga nkoranyambaga. Umuyobozi wayo Mukasine Marie Claire yabwiye ikinyamakuru ry'akadomo.com ko nk'abashinzwe kurengera uburenganzira bwa muntu muri iki kibazo amategeko akwiriye gukurikizwa uko yakabaye. Ati niba umuntu yarakoze icyaha amategeko akamukurikirana, niba abantu barakurikiranwe bakaryozwa ibyo bakoze, ati ku bwacu twumva uburenganzira bwa muntu bwubahirijwe. Ibindi ati bizamo ati amarangamutima n'ibindi twe turi kureba uburenganzira bwa muntu n'icyo amategeko ateganya, ntabwo ureba amarangamutima y'umuntu cyangwa se iki. Ati twe tureba ngo ese uyu muntu yakoze icyaha, ese niba yarakoze icyaha yarakurikiranwe, ese yarahanwe cyangwa yabaye umwere, ibyo nibyo twebwe dukurikirana. Mukasine yakomeje avuga ko amategeko ateganya ko umuntu wese utarahamwa n'icyaha afatwa nk'umwere, bityo ko abanyarwanda nabo bakwiriye kubyitaho. Ati abanyarwanda rero bakwiriye gutera intambwe. Ubuse ko turi muri sosiyete nyarwanda yabayemo ibintu bidasanzwe, umuntu wakoze jenoside akayihanirwa akarangiza igihano, tuzamuca muri sosiyete nyarwanda ikirenze icyo se ni kihe? Twe turi sosiyete yize ati kubabarira ndetse no kwihanganirana kugira ngo abantu bashobore kubana mu buryo bwiza. Twongere twubake sosiyete niba rero ko nibaza ko rero izo ndangagaciro turi kwimakaza twebwe nk'abanyarwanda ntabwo ari mu Rwanda gusa kuzimakaza ndetse no ku rwego rw'isi. Ati kuko yabaye nk'umudugudu ariko tugasaba ko amategeko akurikizwa. Muri 2012 Koffi Olomide yahawe igihano gisubitse cy'igifungo cy'amezi 2 azira guhotera umwe mu bamutunganyirizaga indirimbo. Albert Rudatsimburwa ni umwe mu banenze abatumiye Koffi Olomide mu Rwanda mu gihe bizwi ko ari umuntu ukunze guhotera abagore n'abana. Yageze naho avuga ko abamutumiye n'abateye inkunga igitaramo cye bakoze amahitamo mabi, ahubwo bari bakwiriye gutumira nka P Square iherutse gutangaza ko yiyunze. Yavuze ko igitaramo cyazaba ariko hakaririmba abandi batari Koffi Olomide. Ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye Valentine Rugwabiza we yanditse kuri Twitter ko ikibabaje ari urugero rwo kwihanganira ihohotera rishingiye ku gitsina ku buryo hari abantu biyemeje kuvuganira uyu muhanzi imyumvire y'abafeministe. Ati yashize igihe mu Rwanda hagaragara ukutavuga rumwe ku bijyanye na feminism, aho benshi bayifata nk'inkundura igamije kubangamira abagabo. Kuva inkubiri y'igitaramo cya Koffi Olomide yatangira, abantu benshi cyane bakunze kuvuga ko ishyigikiwe n'abafeministe ari nabo babangamiye igitaramo cye. Ijambo feminism abahanga bagaragaza ko ryatangiye gukoreshwa mu mwaka w'1837 rihimbwe n'umuhanga w'umufaransa Charles Fourier, nyuma riza no gutirwa mu zindi ndimi. Nsanga Sylvie n'umwe mu bashyigikiye feminism
abayibona nk'ubukristo kuko yibanda ku kuzamura umugore umaze igihe yaratsikamiwe. Ati feminisme ni imyumvire, ni imitekerereze, ni imyifatire ndetse n'ibikorwa byose bigamije guteza imbere uburenganzira bwa muntu, ariko cyane cyane ubw'abagore. Ati kuko ari njye nawe, ati twemeranya ko umugore yahohotewe kuva isi itangira. Mukasine uyobora komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu we avuga ko urwego ayobora rushyira imbere uburenganzira bungana hagati y'umugabo n'umugore. Ati yaba umugabo yaba umugore ntihakagire abumva ko bari hejuru y'abandi. Icyo kintu rero numva ari bwo burenganzira. Ati kugeza ubu amatike y'igitaramo cya Koffi Olomide akaba akomeje gucuruzwa hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yatanguye igikorwa cyo gutanga doze ya gatatu y'urucanco rwo kwikingira COVID-19. Icyo gikorwa cyatanguriye mu bakora mu gisata cy'amagara y'abantu n'abarengeje imyaka 50 y'amavuko. Inkuru y'umumenyesha makuru wacu Assunta Kaboyi ari Kigali. Iyi gahunda yatangiriye mu bakora mu rwego rw'ubuzima n'abarengeje imyaka 50 y'amavuko. Ku munsi wa mbere w'iki gikorwa wasangaga abaturage bataramenya ibyabaye. Ijwi rya Amerika ryageze mu kigo nderabuzima cya Bumbogo mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo ni mu mujyi wa Kigali, risanga benshi mu bo bireba bagaragaza ko badasobanukiwe iyi gahunda. Gukingira COVID-19 byari bikomeje, ariko hakingirwa abafata doze ya kabiri. Kuri doze ya gatatu yatangijwe kuri wa kabiri, Madamu Benihirwe Alexia, umuyobozi wungirije w'ikigo nderabuzima cya Bumbogo, asobanura ko batangiye kuko babanje gutegereza amabwiriza. Kuri iyi saha nta muntu twari twakingira doze ya gatatu, ariko ngira ngo byatewe n'uko amabwiriza asa nkaho yatugezeho atinze, ariko amabwiriza twamaze kuyabona n'inkingo turazifite. Tugiye gukingira Moderna umuntu kibura umaze amezi 6 ahawe doze ya kabiri. Abantu dutangiriraho ni abakozi bakora kwa muganga, abandi ni abantu bakuze bafite imyaka 50 gusubiza hejuru, abandi ni abantu bafite imyaka 30 gusubiza hejuru ariko bafite ikibazo cy'uburwayi, hano bwa diabete, umuvuduko w'amaraso. Ubuse muratera rw'umuntu yatewe mbere amabwiriza bavuga ko bimeze bite? Moderna isa nkaho ije vuba, ubu rero batanze uburenganzira ko gutanga doze ya gatatu ku bantu bahawe Pfizer na AstraZeneca. Doze ya gatatu y'urukingo rwa COVID-19 izatangwa mu byiciro by'abakuze bafite imyaka 50 kuzamura, abafite imyaka iri hagati ya 30 na 49, ariko babana n'uburwayi budakira nka diabete, umuvuduko w'amaraso n'izindi ndwara zidakira, ndetse n'abaganga. Usibye abakozi bo kwa muganga bari basanzwe baje mu kazi, abaturage basanzwe ba Bumbogo bavugwa mu byiciro bigomba gukingirwa bo batangaza ko batigeze bamenyeshwa iyi gahunda. Aba ni bamwe Ijwi rya Amerika ryasanze ku misozi y'iwabo bibereye mu mirimo isanzwe. Ntabwo baraduha umunsi, ntabwo baratubwira ngo tujya kwikingiza. 53 ko n'umuyobozi w'umudugudu usata bitubwiye ntabwo twabimenye. Uyu munsi babakingiye simbizi. N'urukingo rwa gatatu. Rwa gatatu simbizi. Rwa gatatu ntabwo nabije mbizi. Ijambere ntacyo zantwaye, niba n'urwo rero ari bwiza simbizi. Nubwo byagaragaraga ko hari benshi mu baturage bataramenya iby'uru rukingo, hari abandi bazaga ku kigo nderabuzima bafite izindi gahunda bagasobanurirwa iby'uru rukingo bagahita basaba kuruhabwa. Ijwi rya Amerika ryavuganye n'abamaze gukingirwa batangaza ko rutabateye ubwoba kuko atari ubwa mbere baruhawe. Ko ndumvishe nshare nk'izisanzwe n'ubundi nta giteye ubwoba gihari. Iyo ubu ngiye kwicara nanjye ya minota 15 nishira ndabona nje mu kazi. Barangije gukingira wowe wumva bimeze bite? Mbese nta kibazo Imana, ntabwo nari mfite cyumva nta kibazo. Ubwa mbere nyine kuko byabaga ari ubwa mbere twumvaga ari ikibazo umuntu adasobanukiwe, ariko amarije kuri untera numvise nta kibazo, nta bwoba kuko numvaga nta kibazo. Ubarangije kunkingira ndamfasha akanya 15 nyiruhuka, hanyuma mpite nitahira. Minisiteri y'Ubuzima itangaza ko urukingo rwa gatatu rutangwa nyuma y'amezi 6, iminsi 180 umuntu amaze gukingirwa byuzuye, ahawe doze ebyiri ku nkingo zikenewe guterwa kabiri na doze imwe ku rukingo rusaba guterwa inshuro imwe. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko ari mu rwego rwo gushimangira ubudahangarwa bw'umubiri nyuma yaho havugiwe ubundi bwoko bushya bwa COVID-19 buzwi ku izina rya Omicron. Imibare itangazwa na Minisiteri y'Ubuzima ya buri munsi igaragaza ko kugeza kuri uyu wa mbere abantu 5,964 na 568 aribo bamaze guhabwa doze ya mbere y'urukingo, mu gihe abagera kuri 3,385,968 aribo bamaze
guhabwa doze zombi. Imibare y'abahawe doze ya gatatu y'urukingo rwa COVID-19 yo ntiratangazwa kuko iki gikorwa cyatangiye kuri uyu wa kabiri. Assumpta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Ijwi ry'Amerika. Mu munota umwe gusa uramenya amakuru y'Afurika kuri radiyo Ijwi ry'Amerika buri munsi. Reba video y'umunota umwe ku Ijwi ry'Amerika ni ku rubuga rwa Facebook ku Ijwi ry'Amerika. Video y'umunota umwe gusa, inkuru nyamukuru kuri Afurika. Ni ku rubuga rwa Facebook rw'Ijwi ry'Amerika. Adresi ni VOA Radio Yacu. Ubwoko bw'umugera wa corona bwiswe Omicron bwamenyekanye ubwa mbere muri Afrika y'Epfo bubandanya gutera impungenge zikomeye mu makungu. Yamara abategetsi b'ico gihugu n'abashakashatsi mu gisata c'amagara y'abantu babandanya kuvuga ko amakungu yatwariye hejuru ku vyerekeye ubwo bwoko bwa Omicron. Batangaza ko ibimenyetso bihari muri iki gihe by'ubwo bwoko bw'umugera wa corona byerekana ko ingaruka zabwo atari mbi cyane. Navuganye na Dr. Christian Vyamungu yanonosoye ivyerekeye abantu bibagisha barondera ubwiza ku mubiri kurushiriza amaze igihe kirekire akorera muri Afrika y'Epfo. Aravuga ukugene abona ibintu vyifashe muri iki gihe muri Afrika y'Epfo kuvyerekeye ubwo bwoko bushasha bw'uwo mugera wa corona. Ko tubona ngaha twebwe nta kimwe tubona cyahindutse mu bitaro n'abarwayi byariyongera cyane mu bihe byari biheze. Twebwe mu bitaro hose aho turi turabana dukora neza uko bishobotse kandi tugerageza no kuronka amakuru ava mu laboratoire ashinzwe kuraba iby'amavirisi nyene. Muri iyi minsi nyene cyavuze ko babonye ko iyi virisi yahindutse irahindura ukuntu iba imeze kugira ngo ishobore gukwepa abasoda bo mu mubiri bageze gukingira umubiri. Mugabo icyo batubwira nta n'umwe azi ukuntu iyo virisi imeze muri iyi minsi. Nicyo gituma rero tubona ko ibyo bihugu byihuse gufatira ibyo bihano ibihugu byino byo muri Afrika Australe, Afrika y'Epfo, Namibia na za Botswana. Urumva ni uko gusa bagize panike nyinshi gushika n'ubu turarindiriye gusa. Ku bushakashatsi ku vyerekeye amagara y'abantu nga muri Afrika y'Epfo abaganga bakomakomeye bari mu bwo bushakashatsi niki bamaze gutangaza gushika ubu kugira bashobore guhumuriza nk'ayo makungu afise impungenge zikomeye cyane kubijanye n'ivyo bamaze gutora ku vyerekeye ubwo bwoko. Abashakashatsi bahumuriza amakuru babwira ko batogira impungenge ariko iyo virisi nk'uko navuze abantu bafite amasemptome agereranije abo kare bw'iyi virisi turabona. Icyo baguma babwira abantu ko nyine bahimiriza abantu kugira baze kwicandagisha kandi gukaraba mu maboko hamwe no kugira ibyo bita social distancing kugira umuntu ntagire kwegerana cyane. Mu gihe abantu benshi bakigonanwa ni mu bihugu bitandukanye no mu bihugu biteye imbere gufata izo nshandago ibintu nk'ivyo guhindagurika ko ubwoko bw'umugera wa COVID-19 buzobandanya buba nikiye ku bwanyu nk'abaganga canke mubona cokogwa kugira ngo ico kiza kigwanywe bikomeye naho kitozimangana mugabo bishobore kugira ingaruka ziboneka ibintu nk'ibi ntibibe aho haduka imigera nk'iyo nka Omicron bigatuma izo mpungenge cyane mu makungu ingingo zindi zo gusubira kugabanya ingendo zikogwa mu bihugu iyo migera kubwo kuba bwadutsemwo bigabanuka. Ikeneye gukorwa nuko amavaccine yotangwa hose mu bihugu bya Afrika byinshi amavaccine ntaragera incandago inzirashikaho nyinshi. Ibihugu byinshi byo bijya bitunze n'ibyafashe incandago nyinshi amavaccine barayigungana. Ibihugu bya Afrika bivuga ati no reka twese dusangire ko kino kiza kifashe twese. Urumva iyo ni intambwe ya mbere kugira ngo abantu bagere vaccine bose abantu benshi kugira ngo tugire icyo bita immunity ya community yose. Hama abantu bazoguma bandanya bagira ubuhinga kurondera ukwiga umugera wa covid ukuntu wifashe n'ukuntu ugerageza kugira ngo ukwepa abasoda mu magara yacu bageze kudukingira icyo bita mutation niwe ihindura ukuntu yitwara kugira ngo umubiri ntuyibone kandi utegeze gufata bijya duserere two mu mazuru no mu mahaha birengeje urugero. Banategeza nyine kugira bijya byo kubona gukaraba no kugerageza kwevita kugira ngo magupe menshi abantu bari kumwe. Muri make cyane mu kurangira